Asal si cover khai diba. Hingke tini oro chwng 43 Korbuk Bidhan Sabha under ni Chelagong VC, hingke para khe bo Twiboklai para, ba Notun para phai meha, para le khachama le balo ha, ari phano. Hingke boro chini BJP ni je kormi rok jang mama ayung se klaio, ayung Brojoram Reang. Bini netritwo o bo hingke keha BJP ni Pristha Pramukh ni member, bini netritwo o 27 family plus voter khe ole 52 voter. Tini oro BJP ni jotto borok family BJP no, BJP ni wngye Tipra Motha o joining riliya. Hingke borokni suk dukho jotto abono chwng ne manrok panro je chwng netritwo hisabe leader hisabe oro chwng twi the twi dul tongnai rok. Chwng nainai borokno borokni suk dukho bobisot ni bagwi sompurno chwng kaham kheno borok bai chwng bai mililai no tangma khe je thangma hinma joto kisu chwng mililai no tanglainai. Hingke tini o borok je phainai rok para sukti pura ek poribar o tere bad kwrwi pura para sukti 27 family ar 52 voter je phainai rokno puila o chini Tipra Mothani wngye borokno khakchangma hambai yaphaio. Suan Reang, Samiyang. Khakchang thai na dito. Ang nangno cameraman rokno onurodh khainai. Laphuru hwnkhe pura haikhe lagre sikang do. Keha ko bar kuri mani. Erpore khe lapoi mani pore o chwngno kok sardi. Abo hwnkhe sobse jotoni mwkhang kao. Hwnkhe kha.